Күөх экран иннигэр олорор көрөөччүлэрбитигэр саргылаах саҥа күннэн. Бүгүн биһиги устар бөлөх Хатас олохтооҕор Таатта улууһун норуотун маастарыгар Сардаана Токойомоҕо кэллибит. Сардаананы биһиги ааспыт биэриибитигэр көрдөрөн турардаахпыт. Оттон бүгүн иистэнньэҥ маннык сахалыы харысхалы тигэргэ маастар-кылаас биэрэрин эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр анаан кэпсиэхпит уонна көрдөрүөхпүт. Үтүө күнүнэн Сардаана. Үтүө күнүнэн. Дьэ, ааспыт биэриигэ биһиги энтикпит таҥастаргын, үлэлэргин сырдаппыппыт. Онуоха дьэ үгүс киһи бу булууһаны, эр киһи булууһатын сэргээбитэ уонна маннык харысхалы хайдах тигиэххэ сөбүй диэн ыйытыы киирбитэ дии. Онуоха дьэ туохтан ханнык материалтан уонна хайдах тигиэххэ сөбүй Сардана? Биһи буоллаҕына бу мин леонтан тикпитим ити рубашканы, ол иһин буолла бастаан бу маннык харысхалларын туспа бэлэмнээн кэбиһэбин сөп. Бу харысхал бэлэмнииргэ буоллаҕына таҥаска бастаан флизелин кэннигэр сыһыарабыт, өтүктүүбүт, дьон сыстар уонна уруһуйдаан размердарын уруһуйдаан бараммыт суол хаалларан билигин зигзагынан барыахпыт ону көрдөрүм дии. Ону уруһуйдаабыккын көрдөрүөх хара хас квадраты манна уруһуйдуубутуй? Биэс харахтаах диэн бу однотоннай таҥас онон биллибэт бу биэс харахтаах биэс харахтаах харысхал. Сөп манна буоллаҕына дьэ аан бастаан маннык квадраттары уруһуйдуубут уонна флизелины сыһарабыт. Дьэ ону флизелиммит төһө халыҥ буолуохтааҕый Сардаана? Флизелин плотноһа тун бу соответственно туохха материалга сөп түбэһэр буолар аһара халыҥ буолбат. Нормальный буолар. Наһаа чараас буолбатах. Бэйэбит бэйэтин же материал хаалбыт. Онно кини плотность биэрэр. Онтон туохпутугар бу саппытыгар хайдах сабы туттабытый? Саппытыгар булаана обычный сап барар, бу массыына киэнэ, машина киэнэ. Уонна массыынабытын туохха турарабыт? Ноль туруоран баран строчкатын нольга туруорабыт. Онтон зигзагын киэнин зигзаг ортотугар туруорабыт. Наһаа улахан зигзаг гыммаппыт. Биһи боростуой туохха, боростуой обычный маннык кумаах куһаҕан кумаахыга размербытын буламмыт. Материалга түһэрэн көрүөхпүтүн наада. Бачча биһиэхэ барсар диэн. Онно буллаҕына, дьэ туохпутун барытын буллубут, саппытын олоттубут, ойуубут баар. Уонна ровно ол курдук аа-дьуо тигэн киирэн барар. Ону саҕалыырбытыттан хантан баҕар аҕалыахпытын Хантан сөп баҕар аҕалыах. Мин былаана маны өссө икки хос барааччыбын. Билигин көрдөрөм эрэ. Ону икки хос бардахха хайдах буоларый? Бу холобура биир хос бардахха маннык туга суох баҕырдык буолар. Көстүүтэ. Көстүүтэ хойуу буолбат. Ол иһин буоллаҕына тугунан икки хос үрдүтүнэн эмиэ икки хос баран биэрэр. Оччоҕуна кини үчүгэй буолар көстүүтэ. Ону аһатан быһапкалаабаа тэҥин дьоннор холобур маннык техниканы туһананнар харысхалы бэйэлэрэ дьиэлэригэр даҕаны оҥостуохтарын сөп буоллаҕа Маны ким баҕарар оҥорор бу маннык массыыналаах дьоннор үсүлэрэ күүсэҕэ барытыгар массыыналардаах дии. Ону маны зигзаг кэнин иһин биир обычнай массыына оҥорор. Ол онон бу маннык арааһынай аппликациялары курдук харысхаллары оҥоруохха сөп. Отон бу көрдөхпүтүнэ Сардаана харысхалбыт размера төһө буоларый? 3 сантиметр быһылаахчы. Бу буолаана размерын бэйэҕит хайыгыт. Холобур улахан улахан киһиэхэ улахан оҕус буолар һэп. Оҕо киэнэ оҕо киэнэ оҕо киэнэ арыччыкыры буолар. Ону бу үс гына билэ үллэрэргэр ону суоттанаҕын бэйэҥ. Балтаралы биирдии сантиметр курдук квадраттыктаргын суоттааҥҥын онон расчеттанаҕын. Оттон холобур бу материала лүөн диэтиҥ дии. Ону атын ханнык материал туһаныахха сөптүү эбэтэр эбэһээт бу натуральный лүөнү туһанар ордук дуо? Суох, бу лүөн эрэ буолбат. Бу холобура сорушечный диэн туох рубашка туохтара материалы буһунчара. Уонна ити чараас джинсыларынан тигэччибин. Чараас джинсы мехайын үрүн дии. Уонна кини эмиэ натуральный олус туохтаах. Наһаа туох буолбат, синтетика буолбатах. Онтон дьэ бу харысхалбытын тиктибит уонна булууһабытыгар таһынан эмиэ үрдүнэн тигэн кээһэр буоллахпыт Аха, манны буоллаҕына бу маннык тигэн готовай буолбутун кэнниттэн хайыыбыт. Үс үс иннигэр буолар һэ. Ону маннык примерно иккиэннэрин суолларын булаттыыбыт. Икки өттүгэр барарын. Уонна бу аннытыгар туох паутинка диэн баар һэ. Паутинка диэн материал баар эмиэ. Манна квадратига эмиэ быһан бэлэмнээн бараммыт барытын ровно размерын булан баран өтүктээн кэбиһэбит. Оччоҕуна кини еще баатык маннык сыстан хаалар, хамсаабат. Ханньары тигэргэр эмиэ массыына лаапата баттаан хамсатан кэбиһэр. Ол иһин ол ону паутинкалаан баттатан бараммыт дьэ үчүгэй буолла диэн конкретно маннык өтүктээн бараммыт үрдүнэн биир строчканан квадратик маннык тигэбит. Ол тигэн бараммыт оттон уже готовый буолар буолла дии. Ону потому что тоҕонду кынаат диир буоллахына бу кэнники эргэр эргэрэр иин ди таҥас хайыны быһа кэтиллибит таҥас дьүһүнэ иһин барар. Ону мин манна харысхалын төптөрү көтүрэн ылым. Оччоҕуна аныгыскыга атыҥҥа эмиэ туттуохпун сөп диэммин. Мураан кээспэппин. Бу манна үлэ үлэннэн таххар булаадьы манна бириэмэ бөҕөтө барар. Бу харысхаллары бэлэмнииргэ биир рубашка хэттэ штука манна бэлэмниир. Үс үс манан түһэр уонна биир көхсү түһэр. Оччоҕуна кэнники ону эмиэ ыламмын атын рубашкаҕа майгынныыр материал буллаҕына хаттаан оҥордон кэбиһэм. Үчүгэй баҕайы туга үтти, ньыма үтти. Аха тигини иһиэххэ бу биирдэ сүртүбүт, онтон эмиэ иккистээн ити үрдүттүтүнэн эмиэ иккистээн эмиэ сүрдүр буоллахпытчы диэбит. Онтон дьэ бу саха таҥаһыгар өҥ дьүөрэлэһиитэ диэн баар дии Сардана. Эн ордук хайдах ханнык өҥнөрү сөбүлээн туттаҕыный? Саха саха дьүһүнэ диэн сахаларга дьүһүн дьүһүнэ бу биһиэхэ айылҕаҕа айылҕа үксүн дьүһүннэрэ буолар һэп. От күөх, бу кугас коричневай, мас дьүһүннэрэ, от Чэ инник эбэккии араас дьүһүн биһиэхэ айылҕа туга үксүтэ буолар. Мин үксүн буола коричневайы кытта тугу туттабын. От күөх, саһархай итинник дьүһүннэр үксүн туттабын. Эйиэхэ дьэ бу иис тугу биэрэрий Сардана? Мин иис иистэн өр иистэммэтэхпинэ тугум эрэ тиийбэт буолар. Ол иһин Ханна баар тиийдэхпинэ ииспин дьаһдьабын. Маны мелкай үлэлэри дьаһдьабын. Бу оҕуруолары, хороох брошь оҕоробун, инник. Хиэп туохпун коворук таһдьабын короче. Истэмэтэхпинэ, аха истэмэтэхпинэ истэмэтэхпинэ тэһэйбэккэ хааматалаан киирэн барабын. Уум эрэ тиийбэ, уум тиийбэ курдук хайдарым. Тугара гынахпын, тугара тарбаан киирэн барабын. Онтон бэйэҥ икки кыыс оҕолооххун дьону кыргыттарыҥ истэнэллэр дуо Сардана? Кыргыттарым былаана улахан кыыһым оттон эмиэ бэйэтэ туспа тарбаҕар талааннаах дьааныбын. Кини билигин шыллаах оҥорор, тыҥырах оҥорор, онно уруһуйдуур хайыыр эмиэ атын искусство буолла дии. Онутун эмиэ маннык оттон ааһан иһэн били уже көрө үөрүйэхтэр буолла дии кинилэр. Хайаан да тиийиибин күүспүнэн күһэйбэппин. Но бэйэлэрэ баҕардахтарына баһаалыста киирэн онно тиктэллэр. Киһи сорох киһи тимэх да сатаан тикпэччибит да. Холобура тимэхтэрин ыстааннарын ыстаанын быһа баттаан тиктибит буолар. Дьэ уже үөрүйэхтэр. Уонна бэйэлэрэ тугу баҕарбыттарын киирэн оҥороллор. Кыра кыз вышивкалааччы эмиэ иэйиитэ киирдэҕинэ оҕуруоннан ону-маны оҥорооччу. Квадратиктарбыт туоҕун таһааран эрэҕин дии оһуордарын билигин дьэ кытыыларын сүүрдэр буллаан дьону кытыытын маннык итигэргэ туох эмит кистэлэҥин баар дуо? Туох да кистэлэҥ. Эмиэ итиктик бүппүт курдук тигэн киирэн Эмиэ икки хос бар. Маны аккуратно бардахха үчүгэй буолар. Уонна үтүктүөххэ наада бүтэн баран баалдаах үтүккэ. Сардана эн бу аҥардас ииһинэн эрэ муҥурдунан хаалбаккаҕыт өссө араас күрэхтэргэ, конкурстарга кыттар эбиккин дии. Ону бу оһотортааҥыта дьэ модельердар туохтара буолан ааспыта көрдөрүүлэрэ онно эмиэ кыттыбытым онно ханнык таҥастаргын илдьибиккиний Мин буоллаҕына дьиэ кэргэн таҥаһа диэммин туохха кэрэни кэрэхсээ диэн мероприятие буолбута дии. Онно буоллаҕына Сахалыы ити дьиэ кэргэн таҥаһа диэммин бэйэбит баар таҥастарбытын көрдөрбүппүт. Халадаайдары, кыыһым халадаайын, бэйэм кэтэ сылдьар таҥаспын, хайыыбын дии. Валяйдаабыт хаатын көҕүнүн кэтэ сылдьар тигирди кэтэ сылдьар таҥастарбытын баран көрдөрбүппүт. Уонна бу эн этэргинэн таҥас бу бырааһынньыкка эрэ кэтиллэр буолбакка, күннээҕи олоххо эмиэ кэтиллэр диэн этилэ кэтиллиэхтээх диэн санаалааххын дии Сардана. Оттон биһи сахалар буолан тураммыт ол ыһыахха эрэ таҥаспытын ыһыахха эрэ дуу или артыыстар эрэ кэтиэхтээхтэр диэн буолбатах. Боростуой да киһи сахалыы күннээҕи кэтиэхтээх диэммин хайыатыыр. Ол иһин күннээҕи кэтиллэргэ сахалыы тугу эрэ киллэрэбин. Оһуорумандары. Оһуордары, харысхаллары туттабын. Уонна бу күннээҥи олоххо кэтиллэр таҥастар бу бырааһынньыкка, ыһыахха кэтиллэр таҥастардааҕар уратылара диэн бу маннык оһуор мандара арый аҕыйах буолар дии. Күннээҕигэ кэтэрдилэргэ бile киһи хараҕар уһунаһа быраҕыллыбат. Дьүһүнэ эмиэ уп-уһуну соһо сылдьыбаккын эбэтэр халадаай буоллаҕына кылгас соҕус халадаайдар эмиэ киһи эмиэ бу дьүһүннэрэ эмиэ киһи бу туохха яркай буолбаттар. Ото бу иистэнэргиттэн маннык ыһылайар, ыһылааргыыр диэн күннэр кэллэхтэринэ бэйэҥ хайдах аралдьытаҥыный Сардана? Ылайдаххына иһин туохха бараҕын? Ото мин арадьыйаары иһин диэбиккэ дылы туохха сылдьабын. Мастер-класстарга сылдьааччыбын, араас үөрэхтэргэ сылдьабын. Холобура ити тирэх үөрэҕин бүтэрдим. Оттон киһи биир туохха олордоҕуна хал буолан хаалаҕын һэ. Оттон һылайаҕын да буллаа дии. Күнү быһа биир массыына ньиэр олорбоккун буллаа дии. Ол иһин бэйэбин арадьытаары диэбит мастер-класстарга барабын араас туохха. Бу быйыл бу хаҥа дьылын иһигэр кимиэхэ сылдьыбытым. Бу мастер-класска баатыннан Дед Мороз уонна туох Снегурочка оҥорорго бараммын үөрэнним һэп. Былыргы Дед Мороз аһанатар дии. Аа, наһаа Дьүһүнэ ровно оннук этэ рекламалатыгар уай былыргы биһиэхэ баар этэ диэммин оннугу баран оҥорбуппут. Биһи кэмитигэр маннык тымныы оҕонньоттор баар этилэр дии. Баатынан оҥорбут. Уонна да маннык эссе эмиэ быттара Не тебе наһаа үчүгэй киһи арадьыйар атыны билэҕин манна лепка курдук олох киһи олох вдохновение диир курдук. Уонна эсэби үөрэнэр эбиккин дии Сардана. Үөрэхтэргэ эмиэ сылдьар эбиккин дии. Хахалыы үөрэхтэргэ сылдьабын мин туохха байдам сыдьаайалаах байдам үөрэҕин оттон киһи дьон саха дьоно оттон билэллэрэ буолуо алгыс иһин бэйэтин оҥороллор ол тирэх үөрэхтэрин бүтэрдим арыллыы үһүстэрин бүтэрдим онно буллаҕына ити наһаа үчүгэй үөрэхтэр киһи бэйэтин бу холобура сааһыланарыгар ыһыллан хаалбаккын бэйэҥ тус олоххор оҕолоргор наһаа туһалаах үөрэх ону бүтэрдим Онтон дьэ бу аныгы билиҥҥи кэм ыал ийэтэ хайдах буолуохтааҕый Сардана? Билиҥҥи ыал ийэтэ. Оттон үлэлээн, үөрэнэн Оттон биһи билигин туох баар дьылҕа чалҕааннаах баай кэмҥэ олорор буоламмыт. Үлэ үлэ дьиэ үлэ дьиэ диэбит да үксэ үксэ үлэ дьиэ үлэ дьиэ киһи дэбби хайан хаалар быһыылаах дьоннор дэбби стрессовай туохха киирэллэр игин маннык иистэнэр киһиэхэ оннук киирбэккин барыта уларыйа турар буоллаа дии закааһын уларыйар дьоннору кытта алтыһарын атын киһи кэлэр уже атын таҥаһы тигэҕин барыта маннык уларыйа турар Ханан үчүгэй билбэтим ийэ курдуктун тэҥҥэ оҕолору кытта күннээҕи олохпутун эмиэ ханна барыаҕай дии баар буолаа дии Дьэрэ харысхалбыт бүттэ. Түргэн баайтык дьэ бу аҕыйах 10-15 мүнтэ иһигэр тигэ оҕустуҥ дии Сардана. Дьэ бу кэнтэн маннык көннөрөн биэрэбит уонна өтүктүүрбүт буолуо дии. Өтүктүүбүт. Өтүк күскэ үчүгдүк паарга өтүктээн бараммыт. Дьэ ровно эмиэ паутинка квадратник быһан бараммыт олордуохтаах рубашкабытыгар миэстэтин булларан бараммыт өтүктээн баран биир строчканнан тигэн кэбиһэбит. Бүттэ. Харысхал баар. Эбэһэт ол биир строчканан тигэр буоллахпыт дии, үчүгэйдик туттун. Эбэһэт биир строчканан тигэбит, уонна ол биир строчкабыт бу зигзагынан таҥаска тиктэхпитинэ хатаан көтүлбэппит һэ. Кэнники ол иһин буоллаҕына бу маннык туспа отдельно тигэн бараммын биирдэ биир строчканан көтүрдэх ээ тиктэхпитинэ кэнники көтүрэрбитигэр үчүгэй. Биир строчканы түргэнник көтүллэн кэлэр. Зигзага хатаан көтүрбэккин. Оччо ол таҥаһын хаалан хаалар. Хаарын харысхалын. Ол үчүгэй мастер-класс дьэ бүгүн Сардаана эһиэхэ көрөөччүлэргэ анаан бэйэтин билиитин үллэһиннэ. Дьэ бу курдук харысхалы эһиги эдэр ийэлэр истэниэн баҕалаах кэрэҥэрдэр тигиэххитин сөп эбит. Уонна дьэ хайдах баҕар таҥаска маннык тигэн кэстэххитинэ дьэ сахалыы харысхал эһиги таҥаскытыгар баар буолар. Сөп уонна этэбит өссө төгүл харысхал эһиттэ буолуохтаах дии. Булууһаҕа. Үс, кэннитигэр алта болар булааччон уонна кэннитигэр биир буолар. Сөп, аха бу булуһабытыгар эмиэ көрдөрөбүт. Аха холобур бу кэннитигэр эмиэ маннык олоро сылдьар. Ону кэннитэн кэннигэр олоро сылдьар харысхал кээмэй эмиэ бу Бу барыта биир биир буолар. Уонна бу маннык рубашкаҕа холобура обычнай да рубашкаҕа курдук туохтары дьүһүнэ майгынныыр материалынан манныктары оҥорон баран эмиэ иилиэххэ сөп. Хайаан даҕаны тигиллибит рубашкаҕа диэн буолбатах. Курдук дии. Чэ бэйэтэ хахалыы курдук буолан таххар харысхаллаах. Онтон дьэ ити халадаайдары, кэһиэччиктэри тигэргэр төһө бириэмэ нааданый Сардаана? Ой, бириэмэ, бачча бириэмэ диэн киһи сатаан эппэтэ. Бу иистэнньэҥ уонна бириэмэҕинэн көрөҕүн булаа дии. То киһи үчүгэйдик олордоҕуна икки күнүн бүтэрэҕин. Били мастеровая мастеровая Якутия мастеровая били близ конкурстар буолаллар бытта. Онно иистэнньэҥнэр ылайы кэлэн араһаны изделияларга күрэх буолар дьэ ылайыһар. Ол онно наар кыттабын. Онно икки эрэ күн биэрэллэрэ. Онно бу холоро биир комплегы, онолох маннык онолох хаһычыктаах бу халадаайы уонча чүөчэ холобура икки күнүнэн бүтэриллэр. Бары иккис күнүгэр бары готовай таҥастаах бараллар. Онолоохон тигэ сылдьыбыппыт, онолоохон эмиэ икки күнүнэн бүтэрбиппит. Но киһи киһи хойукка диэри улаханна да хамсаабакка диэби курдук дьаныһыстахха олордоххо бүтэр. Отун аһаабакка хайаабакка олбоккун булаа дии. Эмиэ дьиэ үлэтэ дьиэтигэр оҕолор. Нормально бүтэрэҕин. Ыйы быһа буолбакка. Уонна бу иистэнэн киһи уонна иистэниэн баҕалаах кэрэҥэр күн аайы маннык илиитин эрчийдэҕинэ, күн аайы иистэннэҕинэ бу сатабыла өссө хайдан иһэрэ буолуо дии. Аха, киһи өр иистэммэтэҕинэ хайыгына тэйэн хаалаҕын һэ. Ону били холобура нэдиэлэ игин ханнара үөрэнэ иин бардахпына кэлэн бараммын ой иин диэбит курдук туохтуубун киһи ой хайдах атай диэҥҥин иин маннык тормозтаан ылаҕын онтон уже тигэн киирэн бардык уже туоххар киирэн хаалаҕын уже оттон ол иһин хайыгын наар илигин үөрэтэ сылдьахха диэн буолбатах Вот уже ылыстын да алсаҕын. Уже өйдөөн кэлэҕин булла дии. Уонна дьэ бу остуолга олус кыраһыабай нарын уонна бу араас оҕуруолартан быһапка туох тигэһдери дьабака биргэһэ чопчуурун тигэһдери биккин дии. Хаһан бүтэр былааннаан. Бу тигиллибитэ хаҕаламмыта ыраатта. Эмиэ билис конкурска хаҕалаабытым. Уонна успейдаан бүтэрбэккэ сылдьабын. Отун били закаһым наһаа Ол иһин заказка олоробун. Бу быыспар оттон маннык оҕолорум оҕоруобун иһин бэлэмнээтэхтэринэ биир туу гынабын, онтон биир туу гынабын тигирдик өр буолара буолуо. Иһиҥ быыһыгар оччоҕуна оҕоруонна. Уонна бу оҕоруону тиһэр эмиэ арый бытаан буолуо дии. Массыына курдук буолбатах буоллар. Массыына курдук буолбатах. Биир-биир бу оҕуруону бардын туттарыаххын тиийиэххин наада. Ол иһин киһи хараҕа да аһылайар, өр олорбоккун оҕуруоҕа. Сүнньүн иһин бүтэр буоллаа дии. Ол иһин кыра-кыралаан түннүктиибин быспар. Ону биһиги биэрибитигэр көрөөччүлэрбит ыйыппыттар этэ. Бу атах таҥаһын тигэн баран ханнык клейинэн клейдиир диэннэр. Обычный момент клейинэн туох диэн этэй? Особо прочный диэнэн туттабыт. Особо прочный диэн клей. Уонна туохха клей обувь туохтарын атылыыр строительнайга маҕаһыын бар дии, туох маҕаһыын курдук баар магазинчик. Ол онно кэмэрэ диэн ааттаах клей баар, ол аатын билбэппин. Ол ону иһин туттааччыбыт. Онтон бу биэрибитигэр ааспыт кэппитиҥ, бу таҥаһытыгар бэр мин лекалалаабаппын диэбитиҥ дии. Ыллыҥ даҕаны бу остуолга таҥаһ материалы хаба бырахтыҥ даҕаны быһан киирэн барабын диэн эппитиҥ дии. Онтон бу атах таҥаһын тигэргэ лекалалыыгын дуо Атах таҥаһын тигэргэ хайаан да лекаланаланнар. Киэбин. Киэбин хайаан да оҥороҕун. Бу кожаны быһан бараҥҥын төптөрү-таары төптөрү-таары хатаан көтүрбэккин, тикпэккин буолайы. Кожа тигилинэ да уже иннитэ хаалар. Онон манна хайаан да лекаланар. Атах таҥаһыгар. Киэп Киэп оҥоһуллар. Онтон бу сайыҥҥы атах таҥаһын тигэһдир быһылааххын дии? Бу заготовка таһыгар. Манна мен маны билэнэнни, онно туохха колоккаҕа олордуллан тардыллан баран бу оҥоһуллар. Ити бэлэмнээн кэбиһэбитинник. Бэлэмнээн кэбиһэм, онто кэргэним үлэлээн кэллэҕинэ, илэҥсийдэҕинэ бэйэтэ хада бириэмэтинэн көрөн тигэр. Бэйэм били тугу да гынара суох буоллаҕына Улларар. Улларар. Ону бу холобур сайын уонна бу күһүн саас кэтиллэр атах таҥаһыгар төһө халыҥ буоларый? Оһох киһи атаҕа тириппэт эбит бу холобура дьиҥнээх тирии буолуохтара дии. Уонна бу туга эмиэ тирии, ээ бу туох эмиэ натуральнай буолан киһи атаҕа ууламмат уонна тириппэт. Онон наһаа үчүгэй. Удобнай даҕаны. Онтон бу холобур саха атаҕын таҥаһа хас детальтан турарый? Манна көрдөхпүнэ икки быһылаахчы. Бу пантухи уонна бу тугура кэлэр була дии. Дьэ онтон хааланар була бу билэтэ баҕар оҕуруолуом, баҕар борустуойдук бу кожанан эмиэ оҥоһуллар билэ. Ону маны мин оҕуруогун аарыбын ити ааҕас хааллардым. А кожа буоллаҕына сразу тииллэр манна. Бу икки детальтан турар диэтибитчэ. Онтон дьэ иэһиҥ бүттэҕинэ Сардаана төһө дуһуйаҕыный, бэҕэр төһө маннык критикалыы сыһаннаһаҕыный? Улахан иис бүттэҕинэ ити холобур коллективнайдар инда отучча оҕо, аҕыс кыыс, уон хас эрэ уол Ол оннук бүттэҕинэ наһаа үөрэҕин. Маннык наһаа чэпчигин уай бүттэ уонна аамай үчүгэйэ кинилэргэ дьэҥин туттараҕын, барыларын кэтэрдэҕин, дьонно үөрэллэр, уай наһаа үчүгэй дииллэр, онно наһаа үчүгэй долгуйун ылаҕын. Онтон эмиэ уже атын эмиэ тиийэн киирэн баран буолла. Онтон дьэ бу истэнньэҥнэр этээччилэр дьэ бу хакас көлөдиир истэнньэҥнэр киһи майгытыттан нэгилититтэн бу таҥас эмиэ тутулуктаах диэн этэллэр дьэ. Оннук баар дуо? Киһи майгыта биллэр. Тиги олордоххо биллэр киһи майгыта. Онно холобура ыарытыйбыт иин буоллаҕына эмиэ маннык эмиэ билэҕин. Онно эбэтэр үчүгэйдик билэр киһиҥ буоллаҕына уоскуйа түсэрэйин диэҥин хайын хантан биллиҥин дииллэр. Уоскуйа түсэрэ диэн хайдах инник билэҕиний диэн соһуйаллар. Или ыарытыйдын дуу индигэ дьуут буоллаха чыкытаат уоскуй оннук маннык тиийин. Киһи билэр короче, киһи майгыта биллэр инде. Сөп, онтон эн бу айаргар-тутаргар күүһү туох биэрэрий хантан ылаҕын Сардаана? Күүһү, иэйиини? Күүс, иэйии хантан кэлэрин билбэппин. Оттон мин иистэннэхпинэ, наоборот, миэхэ энергия киирэр курдук. Мантан мин долгуйууну ылабын. Мин хаама бэйэм били таптыыр туохпунан бу Оруобуна бэйэм сөбүлүүр идэбин булбуппун диэммин онно таба тайаммыппын диэммин ити хайыыбын сөп. Ол иһин улаханнык сылайбаппын мин. Оччо ыла били хайдах ыспыйдыгыны диэн соһуйаллар. Холобура сылайан элэйэҕин ээ мин утуйдум хайаатым хоо билигин манна онто кэлэн уже тиийэ олоробут. Хайдах анньык кынчаан диэттим. Үөрэбин мин холобура. Иһин биир манна иистэнэр дьиэбэр иһин биир киириэхпин наада дии. Иһин биир киирэбин холобур киэһэ хойто кэллэхпин. Киирэн тугура гынан тахха. Сеп уонна дьэ бу этэллэр дии сөбүлүүр дьарыктарын булбут дьон бу олоххо эрэллээх, тирэхтээх уонна дьоллоох буолаллар дииллэр дии. Сеп Сардаана эн өссө даҕаны бу курдук айа-тута саха ииһин бу үйэтитэ сылдьаргар баҕарабыт. Эн үлэлэргин көрөммүт биһиги олуһун үөрдүбүт, көрөөччүлэрбит эмиэ астыммыт буолуохтаахтар. Уонна дьэ эдэр ийэлэргэ этиэ этибит бу курдук маастар-кылааһы эһиги туһанаҥҥыт бэйэҕит оҕолоргутугар, дьонноргутугар харысхалла оҥостуҥ диэн. Манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Сардаана эйиэхэ бары үчүгэйи баҕарабыт. Өссө даҕаны көрсүөхпүт диэн эрэнэбит. Махтал.